Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Denggem mamang ada di text ni Papang Kinyak. Kumusta balasang ko? Alag, susuin ni mamam. Awan samit mang dead pag birthday anan. Hehehe, kunana. Pwede ba naman yun, mama? Ang kupulos malipatan ay won, isen ko gaya mun mama, inkanto lata alaunon, kun ano sa mamang adi, di na itod ko. I wish you happiness, mamang, especially good health, mama. Sana awan nagsagsakit kinyayo kan ni papan. Mama, mail-iliw na kloon unay kinyayon. Kaya't ko ang bakasyon. Agor nung tiigatang ko ticket ko mama barang makaawid na next year. Alang aro doon maturong nakpelaong baka dagsasangit man ito yun. I love you and I miss you so much, mama.